Alochona khaimani bisingtwi khai samung kaham tangmani abo kaisa chini kaisa khub kaham samung, karon chwng tini nugo Mukhyamantri Biplab Kumar Deb Nesha Mukto Tripura swnamna hwnwi je kok samani, ar bastobe abo Tripura chini pahari area o, bukung barani area o abo khai nangya soyani kok hai se ma tongsugo. Tamni hwnba je phalnai, je chanai, a phalnai khe oko tei kaisa dopharokni borok, chanai khe chini o bukung bara dopharok. Chini borok ang sokhe bana bisi ang logri ang tini to doctor abo sana ang kok khai mose lama rogo thangdi, office o thangdi, school o thangdi, chini borokno Agartala sohoro thangwi nukhe pota pota khlaima nugo, tei chini para rogo chama nugo, tongmung hamya chawi nai, chini generation pura oko pongo khai rwnai tongbaikha, abo hai khe plan thike chwng jodi tabuk socheton khai naiya hwnkhe, abo chwng jodi aguk phailaiya hwnkhe, nogo simi chwng tonglai jodi chwng aboni bisingtwi khai chwng achugwi tonglaikhai, chwng abo tei chuklailiya, ebong aboni bagwi chwng protirud khaina bagwi chini borokno kaham khe sawi nai, chwng borokni chini bisingo chwng kaham khe tongmanani bagwi chwng socheton manglai sinai. Abo wngya khe le ani nogo ani chwraisa chaya, ang aro thangwi tam khainai, abo hai khe uansuklai wngya. Nini jibon chini borokni bisingo chainai, lama korainai chini generation pura gap. O jeta bithi chanai rok, tablet chanai rok, injection rwnai rok, aborokni bosong generation pura bongni. Tripura rok wngkha khe chwng siddi othoba chuwak, biri, maikham, omorok simino chwng khnao. Kintu tabuk uanama singsa chwng jora sokpai phaikha, jemon kaisa jinis wngkha khe drugs hwnmani abo manwi tamo. Drugs hwnmani abo chini sak hamni kok bai, ortho medical kok bai hwnkha khe abo sadharanto bithi no hwnmani se. Kintu o drugs no tangwi phekmani manwi bai tangwi abo drugs hwnjak. Abo kaisa chwng saimana nango. Jekunu bithi tabuk chwng tabuk kaisa kusukmani file phano kokni kok. Kusuk kha hwnkhe bono chwng doctor rok thangwi bono kusukmani file swi rwo. Abo bono tamoni bagwi swijak, kusukmani hamnani bagwi. Kintu a kusukmani file no baksa khe muktwi phainani hwnwi nai khe chao. Phensedyl hai rok kwbangma tabuk chwng omo khe para amchai rok omo khe chama rok nugwi tongo. Aphuru khe tamo o drugs no borok abuse, mane no je samungni bagwi bono swnamjakmani, a samungni bagwi thepaiwi oino samungo bono cha khanga bono hwno chwng drug abuse. Aboni kwbangma bini classification tongo, bini dal bidal kwbangma tongo, kintu aborokno aswk chwng details sanani thangya, tangkha jora kom ba. Kintu ang sai khwnarwnai, o je drugs phekmani manwi bisingo tabuk jeta commonly choli tongmani, aborok tamo, hwnkhe abo chwng bahai khe chwng rom manai je bo drugs chajak hinwi. Tangwi hwnkha khe jemon kaisa kok ang sana muchungo, jekun borok nokni buma bupha rok phano hwndi, jara oro achuk tongnai takhuk bukhuk norok je tabuk khwnai tongnai rok, ta uansuk di je o buini bwsa drugs chakha hwnkhe abo ani nogo kunu wng phai glak hinwi. Amo hai khe borok kwbangma uansuknai tongo, kintu abo kintu chini ekta bhul dharana. Tangwi hwnkha khe saono, abo ang step by step sai khwnarwno ulo tangwi. Kintu puila no ang saono je pheknai manwini bisingo kwbangma manwino chwng pheknai to nugo, jemon chwng chuwak nwngkhe bo phego, nini jorda rok chakhe baksa phego, omo hai rok wngo. Kintu aborokno hwnkha khe chwng o je narcotics hinwi je drugs khlaimani aro khobjakya. Aro bo khobjak hwnkha khe kwbangma jeta ban khaijak tongo.